Kau, subscribe channel Bang Toing kagak lo? Kalau kagak, gue jadi umpan biaya lo. Ampun Ing, ampun. Iya Ing, gue subscribe. Giliran maksuin aja, kagak bisa duit dia. Dia kagak ada enak-enaknya dah main slot. Yang enak mah ditutup semua itu situs slot. Situs Egg Hunter aja bisa diblok. Masa situs slot kagak bisa? Anu kali ya itu ya. Kemudian gue ngeliat lip slot aja di YouTube. Kali aja dapat pola-pola rungkat gua. Wah, di sini lu rupanya. Ing, bagi gua kopi sama rokok Ing sebatang. Buset, dia diem aja. Woi, gigi marmut, diem aja lu, kayak patung pancoran. Kenapa sih lu? Berisik banget, ganggu konsentrasi gue aja lu. Lah, lu lagi senja, Ing. Suntik-suntik juga lah kawanku. Senja-senja pala lu tiga. Gue lagi ngeliat live YouTube slot ini. Ini beneran apa settingan ya? Iya, dialah. Kata gue lagi muter kali. Muter-muter, sini pala lu gue puter. Cara gue depo, ntar kalau maksin di blok lagi sama admin. Kemudian gue ngeliat live slot di YouTube buat mengobati kerinduan gue sama ayah uban. Dia sedih amat nasib lu, Ing. Wah, kak. Coba sini gue lihat. Ini mah settingan, Ing. Kalau beneran mah, sekarang kan lagi musim live slot di YouTube ditangkep, Ing, sama tim Saber Krim. Lo kira salep krim? Yang bener Saber Cerim. Begini nih kalau makan pete sama teri, kagak semengga nyebut bahasa Inggris. Wah, kak. Lihat tompel sepat, lu aja salah nyebutnya. Anak muda gabung, lu berdua debatin apaan sih? Kayak DPR. Jajan, cuma kopi doang segelas sama rokok jinggo sebatang. Cuma numpang WP doang lu. Udah gitu berisik bener lagi. Rugi dah gue ini. Lemes amat kok. Ntar juga kalau gue jadi orang kaya, gue borong warung lu sama lulunya sekalian gue beli. Buset, lu mau jadiin apaan, Ing? Pomar nih. Buat ganjilan pintu, buat nakut-nakutin setan. Sembarangan lu. Masa gue dijadiin ganjilan pintu? Jadiin bini lu aja, Ing, Pomarni. Gue gamatan gue. Dia kan manusia jadi-jadian, Uk. Betul itu, Ing. Wah, kak. Buset, kagak lihat kali lu. Gue cantik banget cetar membahana, serbaguna begini. Sarini aja mah lewat mah gua. Lu mah bukan Sarini, tapi Saroni. Bukan Saroni, Ing, tapi Sarbini. Wah, kak. Pak, rokok Pak sebungkus. Beli apaan, Tong? Nenik, lu kemana aja? Baru kelihatan. Sombong bener sekarang, kagak pernah beli di sini lu. Mentang-mentang udah sukses lu ya? Kagak, Pok. Saya sekarang lagi sibuk bisnis. Wah, keren deh lu. Udah sukses jadi pembisnis. Lu beli rokok apaan, Bos? Rokok ese ada, Pok. Ada dong. Baru ese, Samsu Gondrong juga ada. Bisa aja, Bang Marni. Apa lu kata? Gue udah citra membahana begini, dipanggil abang. Panggil aku sis. Iya, sis Marni. Nih, rokok lu. Jangan kayak Toing ya, beli rokok jinggo sebatang, malah nutang. Lemes amat tuh mulut. Bang Toing lagi nonton apaan itu, Bang? Kok ada suara petir aki-aki uban? Ini Bang, kita lagi ngeliat lip slot di YouTube. Kata kalian lagi muter. Boro-boro muter, Bang. Rokok aja kagak gablek ini. Emeng-emeng, abang ada rokok itu. Minta Bang sebatang. Lah ada, Bang. Nih, baru beli. Nih, bos Nenek kembaliannya masih ada 17.000. Bang, kembaliannya beliin rokok samtek aja ya. Iya dah. Pak, rokok aja itu kembaliannya kata abang ini. Buset, main serobot aja lu kembaliin orang. Yaudah, tungguin kalau gitu. Itu mah settingan, Bang. Abang tau dari mana kalau ini settingan? Lah, gua kan sering live di YouTube kayak gini. Lah, ilok apa, Bang? Buset dah, nyamber aja lu rambut mangkok. Iya, Bang, settingan. Soalnya dia di endorse langsung dari situsnya. Belum lagi kalau ada yang nge-give, di situ dia dapat untungnya, Bang. Ing, lu paham apa yang dijelasin? Kagak, Uk. Wah, kak. Gigi doang kayak kancil, tapi otak udang alias dongo. Emang kagak takut dosa, Bang? Yang penting cuan, Bang. Duit banyak, hidup senang, perut pun kenyang. Emang kenyang apa, Bang? Makan duit haram? Kenyang, Bang. Tapi baru 5 menit udah lapar lagi. Yang penting bisa kenyang. Iya juga ya. Terus bagaimana bang caranya Lip slot begitu? Kalau abang mau lebih jelas, ikut ke rumah gua aja besok bang, pagi jam 7. Kebetulan gua mau live di YouTube. Pas bener bang, Toing kan dijulukin si Raja Rungkad. Lah, pas bener kalau begitu. Lah boleh tuh. Tapi ngomong-ngomong, masa kauk doang ini dibeliin rokok? Gua lagi sekalian ini. Iya juga ya. Duit aja nih gocap buat beli rokok sama kopi. Udah ya bang, saya mau balik dulu. Oke kawanku, makasih nih ya. Bawa kayu ke rumah Bambang. Thank you ini ya bang. Ada aja ya rezeki anak siluman. Lumayan dapet gocap. Buset, bagi gue lah yang 25. Masa gue rokok samtek doang ini, lu dapet gocap. Udah lu pesen kopi aja, ntar gue yang bayar. Lah, rokok mil kalian gua. Buset dah, yang dikasih ini duit siapa ayo? Lu. Iya udah, berarti ini duit gua. Jadi lu gue beliin kopi aja segelas. Ya, dialah, kalah ilmu lagi gua kalau debat sama lu mah. Anak muda gabuk, mau kemana lu? Tergesa-gesa sekali, gerangan. Buset, bahasa lu kayak orang kota lah. Ada juga gua mang yang nanya, lu mau kemana itu berdua? Bobo pacul aja. Waduh, belum tahu dia lai. Jelasin lai. Lu aja Den yang jelasin. Gue males ngomong sama anak muda kamsu upai. Buset, songong bener ing, kita diremehin. Asal lu tahu ya, gua berdua udah kerja sekarang, kagak kayak lu pengangguran tulen. Lah kerja apaan bobo pacul? Kerja bonafit lah di kantor-kantoran. Mana ada kerja di kantor bawa pacul. Yang ada bawanya tank top bang. Buset, ngapa blown buat sih lu? Laptop bukan tank top. Iya itu maksud gua. Nih lu dengerin ya, kagak selamanya kerja kantoran itu bawa laptop, dan kagak selamanya yang bawa pacul bukan kerja kantoran. Sehingga kerja gali kubur juga bisa diibaratkan kerja kantoran. Maksudnya apaan Den? Udah ya. Gua mah asal jeblak aja lah. Udah yuk, buang-buang waktu aja kita ngeladenin duda-duda gabuk ini. Buset, sembarangan lu gigi marmut. Gue juga kagak sudi ngeladenin lu berdua. Ayo Den, ntar kita kesiangan lagi. Lah, kemon lai. Kerja gali kubur aja udah besar kepala dia. Lah, emang dia palanya gede, bukan aing. Bukan itu maksud gua, Ok. Itu peribahasa. Udah ya, kita berangkat. Lah, kemon kawanku. Assalamualaikum, Bang, Bang, saya di sini Bang. Lah, pas bener lo gue tungguin Bang. Ayo udah masuk, kita langsung live. Lah ayo dah. Bang, ngomong-ngomong ada nasi uduk apa? Belum nyarap ini kita berdua. Udah tenang, banyak ono di dapur. Ayo masuk dah. Kijang satu, monitor. Masuk Kijang 2. Target sudah mulai live. Harap siap-siap mengepung rumah target. Semut-semut merah, kami siap menyergap. Dengarkan baik-baik. Buat yang ada di dalam rumah, angkat tangan. Kalian sudah terkepung. Kami dari tim Police. Jangan coba-coba lari dari kenyataan. Usah, gawat ing. Kita disergap sama hansip. Mata lu hansip, polisi tuh bukan hansip. Waduh, gimana ini ing? Malan gue belum kawin lagi. Malah nenek biar kagak kelar lagi. Iya, dah. Terus gimana ini ing? Gini aja dah, kita kabur lewat jendela belakang aja. Ayo kabur. Untung aja Ok, kita bisa kabur. Iya ing, jantung gua sampai mau copot rasanya. Meden, lu ngapain itu? Lagi antap intip. Wah, mau nyolong ayam lu ya? Yah, darah, bibir gelibek dan datang main dua aja lu. Bibir paus. Asal lu tahu ya, kita lagi dikejar-kejar sama polisi. Buset, emang lu salah apaan? Kok bisa dikejar-kejar? Udah gini aja, Wer. Mendingan ke rumah lu ayo. Ntar gue jelasin dah di rumah lu. Gue takut ketahuan polisi ini kalau kelamaan di sini. Lah, ayo dah, gas 12 kilo. Jadi begitu Wer ceritanya. Lagian lu berdua kan udah gue bilangin jangan sembarangan bergaul. Kagak belajar dari yang udah-udah sih lu, Ing. Habisnya bagaimana, Wer? Lu kan tahu gue sama kau Luntang lantung kagak ada kerjaan. Makanya gue nyari kesibukan, Wer. Kan ada pepatah Spanyol mengatakan, Esta porte, lemente, erta porto. Belajar dari pengalaman hidup. Soalnya pengalaman hidup kagak diajarin di bangku sekolahan, Ing. Buset, lu kayak Mario Teduh kalau begitu, Wer. Mario Teguh tampil sepat. Iya itu maksud gua, Ing. Udah gini aja, Wer. Lu ada duit itu gocap. Asem bener ini, Wer. Habis makan kagak ngerokok. Yah, dialah kumat lagi aja penyakitnya. Kagak, titik. Dasar bibir libeg, gol kuning. Ayo dong, kita pulang. Udah aman ini kayaknya. Lah, ayo dah, gas kuy. Buset, baru nyadar gua. Pantesan tadi kau sama Toing numpang ke kamar mandi. Ternyata dia ke dapur. Yah, habis dah nasi sama lauk gua gurih semua. Yah, delah, kagak makan dah gua ini. Ingat kawan-kawan, kejahatan terjadi bukan karena pelakunya, tapi karena ada kesempatan di balik kelaparan.